cooperation ore añára saiyum Rohingyar mamalar solution, sustainable, dignified repatriation óibolla. Malik sáb, last question. Zibá niki UN conference óibo, UN mazé tuñí acá ki goró? Ba hope ki? Añára UN or conference zibá asé, ibáttu añára acá gorí de, foila cúrur mazé añára táka gorí ocánti, yar mazé añára guccá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja uggwá gura mikká video loi aiccí, video óilde zibá niki añára Bangladecor mazé, kemor mazé, toi kemor mazé uggwá mojlis gorer ehón, aijja. Toi íbar mazé giya boro boro manúic beggún asé, moulovi sáb asé, mastor ókkol asé, toi student ókkol asé, beci boro boro manúic ókkol asé, mojlis íbar mazé. Toi mojlis íba boiyé de mani UN or mazé añára koumor babote, añára duk faiyí de, añárattú decót za foribó de, añárattú lager ki, laibo ki, inor babote ítara uggwá mocuwara mojlis goijjé, gorer. Toi íba añár kiyale 30 tarikká bóle UN or mazé meeting óit fare, meeting or mazé ítara mani añárattú laibo de ki ki ín ítara statement ín UN or mazé di fare fán endilla babote gorer hoddíri. Asé Allah cúkuriya, añára kemottu eddúr abas tulíballa moka diyé de, yíanor de añára Allar hañsé beci cúkuriya, sai baade beci kúci lage. Ere Bangladecor kemottu zendilla gorí giya abas tulí farer, endilla honó zagar mazé endilla gorí Rohingya ókkole, fuain endilla abas tulí faijjé de endilla beci hom, yar bútore age faille faijjíl, ehón time mazé beci hom. E ze ekkán mojlis gorer, yían nan añáttu sai baade beci kúci lage. Te sai añára beggúne tura gorí bari mikká video gán fúni sai na añára beggúne. Saiyum Rohingya koumor repatriation motherland or mazé ói faribólla. Dui nombor, zedún participant member ókkol asé, UN high level conference or mazé 30 tarikor mazé attend goríbo de asé, fottí uggwá participant member or cooperation, diplomatic cooperation ore añára saiyum Rohingyar mamalar solution, sustainable, dignified repatriation óibolla. Tin nombor or mazé sai, añára Rohingya koumore zetará zulum goijjé de zalem ókkol asé, perpetrator ókkol asé, itarare justice ar accountability ensure goríbolla ekkán quick trial, fair trial, añára participant member ókkolottu saiyum, kiyólla hoilé justice delay, justice deny. Justice delay encouraging the perpetrators to do more crime on the same victim. Etolla añára quick justice ore saiyum, accountability ore saiyum, yíanor modot participant country zetará asé UN or conference or mazé, itará beggúnottu modot yían añára saiyum. Añára e moksod tinore samne rakí ar Bangladece zebabe Rohingyar mamalar solution ore nelaibolla kucíc gore, yíanore ekkán national policy hísabe add goríyore Rohingyar mamalare samne loi zaibolla, yíano añára fúañti fúañti Bangladecor public ar Bangladecor hókumotore aroz goijjum, request goijjum. Eddúr loiyore añára céc goijjum. Malik sáb, last question. Zibá niki UN conference óibo, UN mazé tuñí acá ki goró? Ba hope ki? Añára UN or conference zibá asé, ibáttu añára acá gorí de, foila cúrur mazé añára táka gorí ocánti, yíanor mazé añára guccá. Ki añára representation UN conference or mazé nai de tolla añára siziyan loi ekká guccá. Baki yó añára ekkán expect gorí de kiyán hoilé ekkán real time bound faiyum, añára timeline faiyum buli, en ekkán añára expect gorír. Ar fúañti fúañti participant country zetará asé, itarar cooperation, collaboration faiyum buliyó expect gorír. Aró ekkán jinis, añára justice system zibá asé, ibá quickly óibo buli, yíano añára ki gorír, acá gorír. Roadmap zibá hoón, roadmap. Mehénnot gorer de Rohingyar mamala solution tuwaibolla. Hondilla nayok sáb ókkole natok gora. Zala ham gore. Ítaralla gorí, ítaralla hotá sára, añáralla hoilla gorí compromise, añáralla hoilla gorí conference gorer de, añáralla hoilla gorí meeting gorer de, añáralla hoilla gorí ham gorer de. Etolla añára saiyum, ehón foijjonto añára fottí zone hotá hoiyum, thík asé? Añára sára zodi honikka añára decision lotó dekíle, Rohingya sára zodi Rohingya decision lotó dekíle, we never will accept this decision. Hono tará decision accept no goijjum, añára ar eddúr komzur no óre, añára zodi añára lori fari de eddúr. Allar modot loi, Rohingya koumor ettefakiyotor power loi, Rohingya relieving actor ókkolor cooperation loi, Arkanor zomin ziyán añárar motherland asé, ancestral homeland asé, yíanore loiyum, añára ere zai zibon zabon bosobas goijjum, inshallah. Guys, video gán añáttu sai baade beci gom lage, ar itará mani endilla gorí añára koumolla ekjut ói baade, mili baade ham gorédde dahá zar. Ehón Allah dile yar age manúic hosúri goijjé, hosúri no goré, in hono hoijjé no, mani yar age hosúri kiyottí zani funi ói giyói, kiyottí no zani baade ói giyói. Toi ehón thaim mazé dahá zar de añárar ziba añárar koum asé, añárar ziba somaje asé, itará ehón mili baade, Allah dile mili baade ham goríballa, ham goitté kucíc gorédde yián dahá zar. Toi beci kúci lage endilla mili baade zodi ham goille Allah añárare ek din na ek din kamiyabi, hámaká kamiyabi lastor mazé foóñsaibo. Toi añáro dua, ar fura koume yó tuáñra beggúne dua goijjó, bái ze, bái ende gumri baade, mehénnot gorí baade ham goitté sar, inore tuáñra ze zeddúr faro eddúr bol diyo, no faro en hoile homse hom taralla dua gán hoile goríyo. Toi eddúr bái en, assalamu alaikum. Toi gom lage hoile video like goríba, comment goríba.